Hello, hello, my people. Short one, short one, short one. Before I call live video tomorrow. Una know say some of una, when I dey tell una something, una no dey believe. Hey, yeah, yeah, this there. Na just short one. When the live video wey I do just now, when I come reveal am to una say Omozuo don carry two rooms. Na Abieyuwa, na he send am $2,000 wey he take rent the house. And he come come and come deny Abieyuwa. I think una think say na lie I dey talk. Make una go watch Omozuo for live video. He don agree say he don rent house, he no dey for one room now. He go rent a room and a parlor for another person hand. Na Abieyuwa, na he send am $2,000. Una no ask say how Ivie take know. Atasin. Ivie, how you take know? I hear am from Abieyuwa mouth. Hey, wahala, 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 wahala. Ivie, Ivie, kalakwa. Awo kabiyesi o. Na me be that Ivie, Ivie wey dey say kawo kabiyesi. Kawo kabiyesi o gagboke. Agigbogba ke iri sango gi sango fano gbawo. Kawo kabiyesi o gagboke. Agigbogba ke iri sango gi sango fano gbawo. Una know wetin provoke Ibizugbe no reach am. When he do that video yesterday, that indirect video to Omozuo. Na when Abieyuwa don talk to am say, is he gonna pour a lagbene? Ebi Abieyuwa wa so here. Na him make Omozuo come do that video. Because Omozuo no want make Abieyuwa come fool am for live video. Omozuo feel say before Abieyuwa go fool me, come disgrace me, say I chop am money, me o fair use am take rub shit. Come deny am for live video. Abieyuwa go say, is he gonna gbede Ozuo, maybe no who? Or maybe no we block ede. Abieyuwa me to oge you work there. Ibizugbe, asone. Ma wu we. Umana ye wo ya vebo. Tile. Igbo ah. My people, una dey believe me that they talk. Na Abieyuwa, na I use a man talk am. They send am to me. Wey he say na him dey beg Ibizugbe make never carry Frank Omozuo come out. Ibizugbe ma be no ohu aye. He get to fear who get to ohu. Ibizugbe don no get tell ata uwi mare wena. You dey fear Omozuo, you say na me Ivie, Ivie no mesua. Wey carry Omozuo come out for live video. Na him dey fear Omozuo. Wa sun hu wi Ibizugbe. Ogun ogbele Omozuo o. We me mi emi. We. Eze me mu wori okpe ni mo ma ye zese. Imo na mu we ye ze dan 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 ku we ke mo. Hu e ge imo e ni ovi obara me no se no loke. Hu e ge imo epele pele. Epele pele, ọmọ oge pele pele. Nuga mi ami yo na gbaze ge pele pele. Wa gizo ge ke mata o. We. My people, when I do video, when I tell una say, Abieyuwa sent $2,000 to Frank Omozuo. Wey take rent house, una say na lie. Omozuo tell una say he don rent new apartment. No. Make una go watch the video. I'll come play am tomorrow. Because now, I wan eat pounded yam. So if I eat pounded yam, I don crash. Tomorrow morning, I don go work again. Because nobody wey eat pounded yam wey still dey stand with two legs. Once you eat pounded yam, you don crash. I don bow for ground now. Na to eat my pounded yam and sleep. So tomorrow we dey come. Unu Abieyuwa ye do me nu somo. Na for hear am. Na Abieyuwa talk am. I take send 2,000 euros, $2,000 to Omozuo wey take rent house. When I come, I come tell una say Omozuo no dey for one room again now. For more than 2 weeks now, Omozuo, more than 2 weeks or 2 weeks now, Omozuo don rent two rooms. Una think say na lie I dey talk. Una go hear am na Omozuo. Abieyuwa, more disgrace for social media now. Since we imia, when I am well at here, when you dey beg say na shame and disgrace, me dey tell you say no be shame and disgrace o. Because women wey don pass through these things, they will stand and fight for you. Since we two we oh who are you abola you egbe? Ya is egbe you egbe egbe egbe. Ya is egbe you we. I fuck anybody. Nyima only betray. I fuck it all and I play your head. Bam! More if you. More na ask una self. Ah ah. Excuse me. Asukpe. Ew, Salobua. Owo. Eva. Ya. Ene. Ise. Eha. Eyo. Asukpele sume. We are so ekpole eke so akpano re ko. We are the traditional Bini. No leli lele do. Asukpe aga suwe. Same yukpu. Won igba iyan. U yukpu ni gboto gba. U wa asukpe lo suwe. No ya so ekpole eke ne so akpano re ko. Asukpe ni obi wa ya. Why you be asukpe Yesu nena? Na be the thing. So my people, make una ask una self if you do live video. How if you everything know? Frank Obos will never tell una. Say he carry new house. None of una know. I can't know. Say Omozo don carry new house. Na be you are matter for here. Ah. He was single. He that was $2,000 a year. No ya bo wa. E na wa ye na ni. Oku ori ori do bo adie ba ni. Abi you wa o hu abagbe ba boy like you egbe. Egbo wo. So long in mere social media na. Oku ori la wa ni. O wa ni nu gbe yigo ya mu no bozuo. Because Omozuo e wu we fat gbe wu mo se wu e taste yen. Ege bi o we go. O wa ni we yigo ya mu no mozuo. Abi you wa. Me. Mo ri enu yi. Ya gbu e, ya gbe na nu e. Emi enu yi give na dia money do ni. Now make people dey talk say you get na so so people fight, now you dey fight. Yes. Iwa mu igbi no na. Imu e wo. Mo yo za gbo ba the social media na. La ye ke ni mu we wo. Iga mu we wo de gbo wo. Enu e asu we hin ni ka wa asu we hin. Mo ivie. Tomorrow, na just short video. Tomorrow, I come play that video for una. Omozo former landlord, you know who I, you don't call Omozo. Hey, your former room. Person wey carry, I want talk to you. Omozo don agree, say yes. Una no know where I dey since. Say I don pack from my one room. Na true. He don pack from me one room. Na two rooms he dey now. Na there you are give am the money wey take rent am. When I said it, una say na lie, yeah, they talk. Ah, if you come take hear am. Abi na Omozo come tell me, tell me say, if I don dey for two rooms now, I don dey for one room again. Na there you are talking. I overheard her, and I have audio for it. And people make I leave una. Wahala no dey finish. Omozuo, menu waya, some of that thing they call Omozuo, they hail am. Ogun agbuwa wo wi ogbuwa wa fun. Ogun ogbolo mo yuwa, obi mo ya ti e. Omozuo ni central. Una Benin sister Omozuo gbe central. Omozuo finish abia you wa. Abia you wa a smart, a Smith ogbarowa. Abia you wa Smith na ideas. I even overheard abia you wa, abia you wa. When I tell una just now for that live video, Omozuo don tell una say I don comot for the 170 euro one room wey I fit dey. Say I don go rent another small parlor and small room for another person. And no, na me fair no abi? I take no. Mona dey ask that question. I if you take no, na true abi you I know. But ibizugbe no resan, or iwa resan, or wa ni ba bo la yu egbe no gun gbele mo ju a o ibizugbe no ye de izena. No gun gbele mo ju a o. Ibizugbe ru diga bia you wa. Uma onu fa bia you wa riri no je. Uma onu fa bia you abia you wa be ran. Ere mo nu bia ile awu no ji. Ibizugbe no ye de izena. Ide nu ere le sa. Mo ivie. Awo bẹyìn ló kẹ́ tọ́ la o. Megbe news asikwa, but he alaja mo. Wọ́n yí mi proof ni aya gbọ́. Igbọ́. Because I bear you wa. I get all our voice recording. More if you. My me. I to speak unless my tap. Ya tapping. Egbuko. Usu hungu yo. Ibizugbe no hua. Ibizugbe come and use it. No be again. I can play your video. I said Bazelu. All those one are old story. No worry, my boyfriend no. If you come tell us, if you me and you know say your Igbo boyfriend don run. My boyfriend love me die. My boyfriend, yaku. The love wey e get for me, e be like hot bread and butter. We don't leave each other. Even though we even leave each other, leave her. Babe, what your body already there? Bizugbe, Bizugbe way. My boyfriend give you one this, you see that one. Now when they chop shit, I been leave that one, baby. I say, "Man, what camera I'm gonna don't leave her." Hey, Ibizugbe no who no it's son. Now they talk all those kind of he Obazelu. 1 year ago. So do I was so who? Why can't you be a baby? Why you go boy a baby? Almost will come and say one couple audio where I forgive 5,000 euro. Me, I don't ever give my boyfriend, my man money since I know am. Say no be he dey give me money. Ogun gbele bunch for Ibizugbe. Go work. Ever tear there. Efe. Efe Imadokpo audio. Efe come and say 5,000 euro audio. Efe no complain. Almost will come and say, na so if ye, the way the way they cry, say, please, oh, please. He say he wan come play audio. Na thing, na something he come dey read for now. He no gree play audio. If me and my man quarrel, if I know say I offend am, I will just write and say, babe, I'm sorry. Na so e be. I never ever cry say, babe, please, please. Because this is the man that God has sent to me. I'm so proud of. Some people say, yeah, you know, they shame me, they do boyfriend and girlfriend, but now, where? If you are working here, if you are sure, make you aware. Ugbe o, what be me, I will look for me. Yeah, oh, wasi I, na my own. Christy toast my man, toast my man. You want fuck my man, prick. You want come fuck my man. My man turn am down. As he spoil me reach, my man call me, babe, see wetin dey go on. I say, babe, let's carry on from here and let us play her. Almost what tell I say he want come do, he want come play audio. Almost not grip. When I go tell Almost what say, Almost what audio of Ivie wey you say you want play. Say when Ivie dey cry, say, oh, please don't leave me. Oh. Me. Only Onosaya woman. Onosaya women ahin. Osayona women say gbona. I've dated Benin boy. Oh, kie no hua. Obazelu no hua. Na nonsense now. God directed an Igbo man to my life and he changed my life. He make me know wetin love be. He make me know say na woman, na man, na him dey love woman. Na man na him dey spend for woman. He's so proud of me. Hey, hey, wahala, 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 wahala. Wahala, wahala, wahala. Na only my man don come out for all the live video presenters wey never marry, wey dey get boyfriend. Na only my man don bring come out to the world, and he come tell the world say, I love her. I'm so proud of my man. Oh, Igbo no saya weve, no saya weve go Igbo ve. Enika o wa wa se o, wa yona weve genika o. Go Igbo no saya weve, no saya gbe won we na o. Oisawo na me, oisawo na me, gese gbona o. Ile lo via do via we bo de mi ni mi ewo. Ekwe ni aya mu egbin ya ni ba bola ye gbe. Ikpedo ni rewe bo etia owa o. Iwe ni bunwo, iwe tia owa, tia owa o. Ima rere ra o, ni meke na e go vigbo ma se. Wa go vigbo, ofine dagbo me we we rie e o. Okpia no yo bo gbegbe bu we bu oye na ki o. No yo bo gbegbe ivie ga wo ka ve iwe me we o. Ivie no wo ka ve we me we o. Go vigbo me o. Igbo kwenu, igbo kwenu oko, igbo kwenu. Igbo kwenu, igbo kwenu oko, igbo kwenu. Igbo kwenu. Kaka po kwenu o, kwenu o. Ya kwenu ne, ya kwenu ne o, igbo kwenu o. Yo, igbo. Ije. The shock, e shock. Igbo kwenu, igbo gwe, give ya again na do. Wa give me ogwe. Ogwe, give ya again na do. If ya do me legbe oho. Wa ga o, give ya ogwe o. Imagi ye do ni kebere o. Sokpa, ogwe, give ya ebo me o. Igwe igbo ni give ya ge na do. Ya do me ni mo se, go te gbo give ya ge na do. Eva ni na mi u ma wa gbon me o. Me ma ge love ye exist. Igi de ko vigbo, ona mama me, ona kama me ga we mo maro. Ina wo ge do, I can never trust your skirt. Ukpe va bu khiomo gwa ye na. Ovigbo ma sa mo po be kun. Igbe to ye we me me o, to ye we me me o. Igbo kwenu, igbo kwenu o, wa do. Igbo kwenu o, igbo kwenu me o, wa do. Ibi edo ni me wo bo ya o wa, ibi edo ya o wa me we bo salo bo ma hie na enika o no to le do. Enika o, ibi edo ni me we bo ya o wa. U iyi e ya ba hie me social media. Ma ni kwe to ni la we bo. Ibi e go ba ni lele. Obi bi e go ba la ibi o go go. Me ni vie, ni vie. No yo ba na me no se no roke. O ye do ye se se se. O ye ni ka o no ba. O yo ba no nya to ya se we bo. E o. Obo mi gbo e da mi ogogo. Ogogo me o. Oro bi gbo de wa ga o. Igbo na o no ri bi ogogo me o ve we bo. Ile lo ye do de vi ni mi e vo. Iya do argue me o. Iya do de gbe bo ko me we bo. Iwa bo la ya gbe o. Iwo gu no ya gbe li pe ani re we bo. Ipe edo eso. Iwu hu dani ya kin. Iya do argue wi ma ni ku edo me we bo. Yo salobo ogu adele you guys so vo iye de unless me my tap, I ga tap ide, I kon e so to. Eyale, eyale, eyale ko wi vie. Iye ovi gbona, ovi gbona, ovi gboye love me. Wa ge love okpia no yo bo ya sudu. Ikpe do awa hu ohu edo no giyan, no tiyan. Iya awa hu e, iya ta. The next thing that you come out, I don't fuck am. Itoto me bra, bra, bra. Itoto me bla, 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 bla. Itoto me bro, bro, bro. Ikpe do ni me we bo. Iwa bo. Ola ya gbe. Ani okpa no ma we ya ohu a, ogun ogbele mi ehi ya ye mi ya mi ji ya o. Iwa bo wu wa be bi da la ye gbe. E no ma no be no bi wen wa e wu ma bi wen yo lu su hu wu. No gun gbo ye ba bi ju wa o. Uwa e wu ma we ko bi gbo yo. Ye gbo yo. Uwa e wu ma, wu ma. Ogun igbo ye ba bi ogun gbele bo you are last check up. Hey, Jebe, if you dey tear, if you dey praise Igbo boyfriend, Igbo man, yes, na Igbo man will show me wetin be love. The man wey I born for, him mama na Benin, him papa na Isoko, he showed me love. I meet another Igbo man. Oh, wait, wait, why have you lost you? Have you lost you? Wait, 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 wait. Yaga be gba we. My people, I dey come tomorrow. Make I go eat pounded yam. Yeah, yeah, money you have here. Me de nu wa. Igbe do le she tro be webo. Omozuo gba bia you wa she tro. Ibizugbe ho ma gwe gwe Omozuo gwa nu usu hu gu no, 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 ne, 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 we, mo ya nu bia ni ana fi awu yu a o, no gun ana gbele mo yu a o, ni bi ana salu a yu a o. Oba na me no se no roko ni ana nwe mo, a me dan yi we ko. Ibizugbe, wa mo so sun hu gu, unless u la dia, u do te mata, or u do yi we ya vembo, de mi ni ta de mata no. De abia iwa yin ya we no edo yin, no edo robi, no edo, no edo mo e Frank la dia, we no ya gba bia iwa she tro. Ogun odo gbele mo yu a Ibizugbe. Di a kebe ba sune. Ma bu gbe no. E wa bo, o bo bi. Asu mo obo kan ya tola kan. Mo obe yin na ya tola o. E social media na. Uga u pe iu. Chan kan kan ifi awe wu. Ya fi awe fua. Ya e mo awu lo yu a o. Ogun agbele mo yu a o. Efe yi ma do gi we. Efe yi no complete 5,000. 5,000. Via na mi. Igbo man wey dey send me, he go sit down, sit down, send me 100 euro. Igbo man wey dey do two job. Igbo man wey na me go for, when they love you, they love you. Some say they go marry their Igbo woman. Listen, let me tell you, for Germany, Benin women wey marry Igbo men, na 89% or 98%. Any Igbo, any Benin woman wey marry Igbo man, go and ask them the way that they enjoy. Ni ware we bo wana. E lo le kia no hu ano ya ome. Abriba onya bibi no ro. Abriba ni ya ome. Ni ya ni vi o ma ve tegbo. Iri Igbo. Owerri people. Anambra. They are too different. Osoloba na bi me yo vi gbogbo. Ovi gbogbo, ovi gbo na do la gbonji. Ovi gbo na do tama me. What is love? This is love that you are feeling. Go, Baba. May God give them moto, moto. Na Abriba na Igbo na lo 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 le kia ka. Na Igbo man, though he was not born in Igbo land, he was born and brought up in Lagos. Festac. Go and ask people. He was born and brought up there. He go school for Yoruba land. Na there for graduate. Na there for do it. Na Igbo. Na me they go carry container follow am because na Igbo man. My Igbo man, my man, my Owerri man. If you dey talk all those kind Lolekia Igbo, Igbo village people, don't even mention my man there. When my man dey speak, if they not tell you say na Igbo, you go know. Unless he come speak all those kind Igbo for people for say, "Hey, one day, what's up, one day?" For fun. You go know, you not go know. It's an educated man to the call. All you brothers and sisters, all of them that graduate, they are all working in the bank. Huh? Iwo Saloba yo na ya women wa gbo. I no marry una man. I no dey date una man. My man no be una man. Na Lagos boy wey dey speak Igbo, dey speak Yoruba, dey speak Hausa. My man wey I dey date, na man wey be say, na even he don reach Europe before he come learn wetin they call Igbo language. Na my man go tell you say, me na Igbo wey be say, my mama tell me say, my mama and my papa tell me say I be Igbo. Useless idiot. You know what, mo make container nile. But if you may not take container. Ije, ije. Wa ge me. My people, when I tell una say, Omozo don rent house, una say lie. Mo na go listen to the video. I can't lie to my, I give you the, Daddy, yo, yo. Oh, no, I don't be go me wepo. A man that is so proud of me. Una say me, I no heal am. Me is ele, ele, iyo wesu wa eso hun, wa ni kpie do ni eso ni ohu ame webo, no bi kwego. Omozuo don chop Abieyuwa. Abieyuwa na Benin o. Omozuo na Benin. Omozuo finish Abieyuwa. No remain. He come still come and come disgrace her. Obazelu beg me, please, for more than 1 year, please, please. Now I say make I try. At the end of the day, na lie come lie for my wetin no even happen. No, e no even happen for dream. He say he come see me. Where? Me no be omo ebugbe me. But ya suno eh. Na my Benin brother. Destiny Ebagwa use my naked picture take blackmail me for years. Na my Benin brother. Efe no who and Ogun Agbe. Efe, come out. Efe, I say you no be Akema. Efe, wa ho hua. Anybody wey blend you aye, Ogun Ogbo no blend you aye. Because when you dey call Akeme, and my man, na be Ake wey get matric number. Wazuo. Efe say I want show toto. Efe uhemagu e show. Baba don show you e. No sungu. Ne denuba. E saga na nyogbe. Efe, you no come here say Omozuo. He don do Central, na Central boy. Ibizugbe no hua. Ovi ojoge de nugbe o bagbon. Nugbe o mo nugbe we go. When I tell una just now say, Omozuo don carry two rooms. As soon as na lie, mona go listen to am for a video. You don expose. The former landlord don call am for live video. Now you come talk, una know say I no tell una before. I don carry, I no dey the house where I first dey before. Yes, na two rooms he carry. Na dey your master for here, man. Na Abieyuwa matter for here and say, Omozuo don carry two rooms. Abieyuwa sent him $2,000. Wasu. Obi igbono saya wene yena o. My sister, my Benin sister, if you want date man for Europe, no date Benin man o. He dey lady don call kwa bawa. Benin men are useless in Europe. Na only all those our fathers for Nigeria na still responsible for inside Benin men. All the Benin men wey dey Europe, 80 something percent are useless. Don't date a Benin man. Benin men are useless. Here you are working, you no be agwa. They'll come lie on top of your head. Benin man go beg you make you date am for 1 year. If you don finally date am, the next way you go do na to come dey describe your toto. Ikpe ado ni wewe bo wa ho huwa iba bola wa gbe. Uzua, preso sas, ogun ogbera gbijuwe, ogun ogbele moju awa. Abe tu suhungu. Ogun ogbele moju awa. Wa ho huwa iba bola wa gbe, ivi are you okay? Iwe ma dey okay. Wa suhungu. Obi igbono saloba ya we me se na ki o. Obi igbono saloba ya we me se o. Benin women, mona no dey date Benin men for abroad o. Na toto dem dey describe. When they fuck you, they describe your kpekus. They are useless. Benin men are useless in Europe. They are cursed. Iya ho hua. Iya mu ebo gbin ya me webo. Ebo na mu gbin ya ole ni ya kia. Make una look am. Na only Benin men dey describe women toto na. Which women toto they describe? Their own Benin fellow Benin sister toto, they'll come describe am for you. Awe ashi wele wele. Iu, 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 egwi mi ye me, iu, ya, ya, bo block you, boy, be, be, be. Praise, Osas, la, wo, wo, mommy, egwi. Iye, ogi, bi, edo, no, ni, do, I describe, wo, wo, ogo, mos, wo, no. Iba bo rian la egbe iye ko eti, obi iye ko eti. Ogun ga gbe ni pe do ya no me we bo. No gi gbo ko se tro. Ogun agbu, ogun agbu, ogun agbu, ogun agbu amo. I'm out for you people. Uwa fun uwo. Ina ata wo Salobua. Salobua. Woki. Igi de ko rigbo. My eye open. God say, "Follow Igbo man and your eyes will be open." Follow an Igbo man, Igbo man of a swag, Igbo man, no enegbe. You cannot see an Igbo man when they come out, get away, don't they? Because say, "The tete not good, the tete me ya, ya, ya." Now only Benin men for Europe. Now they describe their Benin sister Toto. Even the Toto wey they ever see. Amos was say, "Now so, you see my Toto." When I ask her whether na for dream. A boy wey I take like my own younger brother, wey dey call me mommy, even my man will be there. Wey go call me, I'll put am for speaker. Oh. Wa sungu. Ikpe do me webo. Come, babe, if you see Benin man for abroad, he toast you and you gree, you are gone. Ikpia do me wo bu iya hohua. Iya hohua ni bumbo. Minus my brother, I don't get on swag. Iyonge. Minus some Benin people wey be responsible. The rest are useless. Look at Benin men on live video now. Omozwo. Ibizugbe no hua. Na only Ibizugbe marry ashawo. Na him dey call women, Benin women ashawo. Na only Omozwo. Na him wife, the woman wey born for am, go do adultery. Na only him dey come and dey call Benin women adulterous women. Una check now. Na only, what I call am? Efe Ibet. Na him dey fuck chuki prick for nonsense single mothers toto. But na him dey describe single mothers toto. And he get wife for house. Na him dey describe single mothers toto. And na him dey chook prick for there. You see how useless they are. Who you want tell me? The only people that are responsible in this life, on this Edo cyberspace, Enogie, IK, Olakoko, Don Prince, Epa Ugo, Epa Meya Wefe. They are responsible people because they can marry woman for house, they put woman for house. The rest Benin men. My sister, tell me. Frank Omozwo dated, what's her name? Proud Mom Gist TV. Wetin happen? He come dey describe the poor woman toto. All of una dey write put. Now even some Benin women, I can't even worse pass. They'll go dey write, eh, na so the toto we be. Wana mia mia. We ma be razwa we wi agbere ke na na bo yo yo ma na bo re gbo ma o. E aga gbo ra ma ge gbo ma kie. Oso ga mi e ri yin ya gwa so. Abi wana ga gbele star ne. Omozwo go dey describe Benin women toto. Abi wa go dey give us star. Abi wa market now. You no wan cry come out. No worry. I go stand for you. I have a very good heart. Agbon ni folu isi ibaboga lawe gbe o. Agbon ni folu isi wiwa bono kian lawe gbe kome. Oku gagbo gagbele moju o. Agbon ni folu isi o. Ene shetro. Agbon ni folu isi. O wa o. Ogun agagbo gagbele moju o. Agbon ni folu isi. Uwu wa o. Wa suhu. We gi pie do we bu ya so we ya o wa di bu wa o wa. An Igbo man, other tribe una get relationship, una separate, everybody go their separate ways. No, Benin man no go a separate way. You go come describe your toto, come even lie for your toto. Na so your toto dey make bru bru bru. Na so your toto dey make ba ba ba. Na so, ah, can you imagine the rubbish? Culpability. Ikpiedo. Yara you no you here. Now don't see Igbo man, Igbo people dey do live video. Now don't see Igbo man wey come dey describe Igbo woman toto. E no dey. Hello. Ata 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 ata. More una ask una self. More una go ask. Omozwo we carry house, but I if no. More una ask una self this question. If ye ni if ye no me swag. I knew it. I hear am from Abieyuwa mouth. Ye mo wane $2,000 ye. That's the girl ya bo wa. Egbe wa wo me. Ma dey okay boy na. Ibi ya di ude. Padi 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 padi. Me ma tabuwa. Because I date Igbo man. My life change. They even send woman to go set my man up. My man called me, say, "Babe, look at what has been going on for some time now." I said, "Babe, for how long?" He said, "For 1 week now." I said, "Babe, play along." He told me, he to send a Benin man. Hey, what did they want do? The Benin man come on. I now like of you. My man stood and told you guys, "Fuck you." If my man don't ever, I don't ever give am 10 euro for hand, say, "Babe, take this 10 euro, take am take chop." Emi do gba lo wa gbona emi. E o ma sunu maybe oni de. Ogun agbelu wa ogun agbomo you wa o. Because you people are used to this kind of life. Benin women for abroad. Now Benin men una dey date. Una don dey used to Benin men useless life. Say if Benin man must love you, Benin man no love you without you don give am money. Igbo men no be like that o. Now they go dey spend for you. My man bought a Nigeria ticket for me. Mo take go house. Nigeria ticket, he buy am, mo take go house. It's just that the schedules come change. The Nigeria ticket still dey. The Nigeria ticket say we wan go return, and they say mo come, they will give us more money, mo pay join am, mo take extend am. Uwa sun, uwa gbe o. My Benin sister, for you to date a Benin man, go and date another tribe. Ya date Kokobiri, Kokobiri man se ikpiedo ni webo. Ikpiedo ni webo, e ya sun hu, e ya ho ho, e ya mo ebo gbin ya. Ide nuwa, ido amu ebo gbo wa sansan. E ya ri eze, e ya ti oba na me yu wa hu. Ikpiedo ni webo no gbe ko sentro. Ikpiedo ni webo ni describe wi ko. Ah, oba na me agbo wa, agbo wa mo. Oba na me agbo wa, onwa me wa ko, onwa me wa bo, onwa me wa gwe. Any Benin man wey dey for abroad, wey don do woman sentro. Any Benin man wey dey for abroad, wey dey describe Benin woman toto, wey don fuck Benin woman, he lie on top of her. Any Benin man wey don come out, wey don chop Benin woman, even 10 euro. Ogun agbo, ogun agbo wa mo. Wa wu wa wa. Anytime you can wa so wu. Idene ya mo ebo gbo wa sansan. Ya gbele kan ko yu wa hu. Ikpiedo ya ni webo ya fefefe. Iba bo ga la wa gbe. Enu wa ya bi gi ku. Uhun nero obo lain. Uhun we aga ro na bi go ku. Una ga okpiedo bi go ku ne. Ogun agbo, ogun agbo, egi ogun agbo, ogun agbo omo. Ipadi padi akin ya mu we gi ba bi ju ebu kwa. E ba bi ju akin ya mu ke gbo wo wu kwa. Ogun agbo, ogun agbo gi kwa wu kwa. Eni ka no to de do ga gbo e. Enu wa ya useless ikwe do we boy ma. Oh, what wa gbene. I'm out. This is my new topic. Go on Benin men. Sentro Benin men in Europe. Go on you guys. Mo iye. Uwa sun, uwa gbe o. Uwa ho ho. Ima e. O ya me na ye no Osalubo wo sunu. Igi bi ori gbo Osalubo na we go e. Omo ye na ikpiedo ni re we bo ni ohu a ya ohu a. Okpiedo awa bi ekia kan we. Okpiedo, Benin man go yo beg you. Ask you out for 1 year. After you don decide, say, "Okay, make I try, make I date," the next way you will see. It's either you lie for your head or you describe your toto or you chop your money. They are useless. That is why they can never take it. Now, so our Benin women wey dey date, they still be. They can never take it, say, "Is this love?" When they see me and my man love, they say, "No be love o." If you give am 5,000, if you, yeah, na me 5,000, you make 5,000, you mean na yes was worrying na. Yeah, na me. Wey be say salary wey I dey earn, now I take dey pay my bills. They want Facebook money, okay? My Facebook money, I no dey touch am o. My Facebook money dey with somebody, and wey still dey for this live video. I no dey touch my Facebook money. Iyo boka, orira, wa so. Benin women run from Benin men. Benin men will fuck you. You feel say you dey date them, they will play you sentro, eat your money, and describe your kpekus. Benin men in Europe are useless. Go see that one wey date Ali no hua. Wey come out. Akpiko we na, go say na ho, go say na ho, say na you, no ye kia kalo o. That one I think say in the trend. Only wa ho hua. When you look at that one from head to toe, when you to ho hua, fear to wa, or ye blikiri agbe wa. Erosion pole kitali, ke Libya ditali. Other do I describe Akpiko, resi go, but that's never bo ana like bono go back go na ana gbe. Ikpiedo, wa gbere we bo wa hiari ujo na salobua. Ikpiedo, Ikpiedo. Ye wa abu ikwedo ya. Oga describe we do my ewu. Oga describe Ikpiedo. Iya ohu agbe. Eni ka no tornado gari e. Gbeli e hi adine iri. Ikpiedo ya ni we bo no ri mu ikwedo ya e we bo. No ri mi ikwedo go. Ogun gbeli ya. Eni ka no tornado ogun mi ya un o. Iya hu ya wa. Ne de nu wa. Wa ba trust be. Osalobua, Osalobua rama o wa ne na. Osalobua rama o wa ne o. If you know say you be Benin man and you no dey chop woman money, clap for yourself. If you know say you be Benin man, you no dey describe woman wey you don fuck toto, clap for yourself. Comot your head for here. But if you know say you don do am, bring your head come here. You wa dey na do salo ewa. Na salo hu mo nu bi e ba e. Ni ba bo lara gbe la yu egbe ni ba bo gbele mo ju wa o. No kun gbele mo ju wa o. Mi hu re na sa e fo. U wa gbe o. Freedom and liberation for my Benin women. I stand for that. This is my new topic. Liberation and freedom for Benin women that are dating useless Benin men in Europe. U wa gbe o. Na only Benin man go come describe Benin woman toto. Na only Benin men, they are so useless. Na only Benin men go come dey call Benin women ashi potopoto. Ara shawe ya dogbe re webo. Many Igbo girls, Igbo women, Agbo women, Calabar women wey come do ashawo for abroad. No be small. But na our Benin men go come dey humiliate their own Benin sister. Uwa sun wu. And they go call the ashawo finish. They'll say, look at Omozuo. Benin women ashawo for abroad. But na him dey chop ashawo money because Abieiwa was an ex-prostitute in Spain. He born for Samotaka pikin. Before he use, what they call am, take enter America. Take enter America. But Omozuo go dey say, ah, our Benin women, na ashawo they come do. But all the women wey Omozuo don fuck, they be the ashawo they come do. Why e be say you dey say ashawo na they come do, but you dey fuck the ashawos? Abieiwa na ashawo, but you chop ashawo money. Ashawo give you money, be take rent house. No, no, we yaba no, no, we yabo we there. Edo we are, why? Oh, wani, oh, wani kana mu kunwe. Obi ye kweti. Iyo bodo obi ye kweti. O wani ku wa ya mu ye bani we. Ekpeti wa ya mu ye bani we. Ni tell yo ya ye. Wa fi ya wu. Wa bi wa ga to gbo. Hu yo ga to gbo. Hu bi yo ga to gbo. O to le do ga gbo. Because I will make ya wa na. Wa bi wa gbo ye go gbe. But if you are bi wa go, you don chop her money. You don use her money to rent house. Now you wan go come put another celeb girl. Make e come dey live with you for the house. And you come humiliate Abieiwa, Larry, wa so. This is my new topic. This is my new topic. I stand for all the Benin women wey Benin men don do shentro for abroad. I stand with you people. I stand with all the Benin men wey Benin women, Benin men don do shentro. Okiekie do me shentro. I buy this thing for understand as well. Okiekie no, wa ni babo ala egbe no. Oba zelu osu hungu. Lie on me. Benin men are the most useless men in Europe. My sister, if Benin man toast you, no be lie. Una know say, Oyedo, yeyi wahin. I no dey talk say all Benin men, that's all the Benin men. Benin men wey dey Europe. The only Benin men wey good na still the Benin men. No red do no baje. Because they still no culture. They still no culture. There is no Benin man wey dey for Benin wey go come out dey describe woman toto. It's not done. Oh, na only the useless Benin men wey dey for abroad. In a ho ho. As a Benin woman, you date a Benin man. Ah, ogwefo, aramuela dia. Ya igbo igbiju e. O ira boy la we gbo ogun igbu e. Make una run for Benin men. Benin men are useless. Omozuo don beat, don knack Abieiwa shentro. He don dump Abieiwa. Come deny am for live video. After Abieiwa send him $2,000 recently to rent new apartment. After Abieiwa don do him papa burial. My people, if you see Benin men, run. Na do mi egwe o me ke no ki se wa e mi baba gba ogbe so ido amu ebo gbiku edo ya no mi edo me we bo. Ya amu ebo gbu amu ebo gbu abo. You be Benin girl, you still gree for Benin man again. Ogun agbo, ogun agbo omo. Ogun agbo, ogun agbo omo. Ogun agbo, ogun agbo igi owa we. You be Benin woman. Benin man touch you, you gree. If a boy la we gbe usu hu hu. U fi awu. Benin men are evil in Europe. Iya ho ho. For you to friend Benin man, my sister, carry your toto. Call. Wetin I wan even call them? Who even low pass for the? I no even know wetin I wan talk. Which country? Okay. Who? Call, wetin I call these people? Where did they get Jericho? Somalia. Just call Somalia. Tell Somalia, say, "Somalia man, come. This kpekus is free for you. Do it as you like. Do it. Don't give me money. Just do it." Somalia man, let am fuck you. For you to give Benin man toto for abroad, because Benin man go fuck you. Na him go beg you make you date am. Na Benin man go still describe your toto. Sure now, people, Sudan men, call them, just give them for free. Tell them say, "Suriname, you from Suriname? You from Sudan?" Oh, yeah, yeah. Well, you say, "Okay, come, Suriname, fuck this kpekus for free. Fuck this kpekus for free. I dash you. I dash you." Ikpiedo, wo agbere webo, wo agbere ikpiedo ni webo, ikpiedo ni gbese to webo. Ogwo agbelu wa wa ni uya so wa. Ogwo ni wa ya la webo ki abi wa ufua. Iba bo ga la ikpiedo gbere webo, ikpiedo ni gbe ko se tro. Iba bo ga la wa gbogbo ni wa ya la webo ga abi wa ufua re ni Jesu me ni time yo ke ya kwa kwa ko ko jo o. Na only Benin man you go date. You go dey date am. He go beg you for months o. "Date me now. Babe, I love you." After you don date am, na only Benin man you go dey date. You go lie down for inside house. You go dey fear make e no come snap your toto. Na only Benin man go dey date you. Go dey say, "I love you, I love you." He get your naked picture. In case of anything, na him go go sell am to live video presenter. I know Benin man wey tell me say he ex-wife picture toto dey with am. He wan send am put for live video. Give social media presenter. You know your body, ushi. Ikpiedo, agbere webo. Ogwo agbere ikpiedo ni webo. Ni ohua, ni gbese tro. Ni ma ojoko. Eddie Murphy ni eka we kere no. Morie fire, fire to all the Benin men central in Europe. Igbeluwa. Iyo saloba. If Benin man don do you central, my sister, come and tell me. Wo me gi e mi ne ko e. Ni ya gbegbe magbon. Benin men, they no get another occupation for Europe. Na central they dey do. Benin man go tell you say he love you. How they take dey enter? He go tell you say, "Ah, babe, I no just get money o. They never pay us this month o." No, you no dey work. He go say, "I no just get money. And the business wey I just dey do for Nigeria, e just get as e be. Babe, just borrow me 150 euro." You borrow am. Olade. Olade o. Before you know it, obi ni wa mi wa ije no o wa no bo afiyan wu you awa mi ni we gije. Ije. Again, that wa bigo. And the funniest thing, they will come dey insult all those girls wey be ashawo. And na that ashawo that they date. For France, all the Benin boys and the Asian boys wey dey France, who dem dey date? If you no dey do ashawo, they say they no date you for France. You must dey do road work. Salobua. Iyo, all the single mothers for abroad. Who made the single mothers? Benin men. Benin men, na im make many single mothers for abroad. Single mothers. Check am. All the single mother, majority of them, 99%, 99% were frustrated by Benin men. We are being frustrated by Benin men. They turned on to single mother. If you say me, you talk. No be for this live video, person for carry a wife, make come out. Benin man. Wife wey born three children for am. He carry akpekus. He come go use am take do profile picture for Facebook. Una no hear am, no be 2 years ago. Na Benin man. Na Oviedo. Oyibo di amuye. Obi Ekobiama. Obi Ekobiama no sign bo. Obi, ibi Ekobiama igwa ahohu aseme wo bo wa ewe. Ibi Ekobiama yi ahohu a. We gi bizu gbe no ohu a no bitan. Ibi ikpi Ekobiama we bo. Eni wa fiyan wu. Ezomi omo. Ọ wa mu ẹbọ gbe ni ko wa de. Iri eko, ikpi eko mi mo ni be we bo e ya ho hua. Aye mi pa ya so pa. E ya, no be ye squirrel. That is why. When Frank Omozo see my man say they speak, he go say, "Eh, that your boyfriend wey dey sweet, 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 sweet," because he cannot speak it. Omozo, we keep on addressing a man as she, addressing a woman as he. That's, it's so stupid. They are so uneducated. Only wetin they know when they come abroad na to bleach. Bleach, BTO, makeup. Come dey wear all those shiwere, shiwere, Arabo maka, Tokai maka. They just wear that singlet, that Tokai maka wey they dey sell for them for Italy for 5 euro. They just wear am. They don arrive, they are not boys, so no go there. Igbo man go dey hustle, Benin man go dey abroad, go dey hustle for him fellow Benin woman toto, inside him fellow woman toto. Inside fellow Benin woman toto. Igbo man, they no dey break am for us. Igbo men for abroad, they dey get two, three job. Some dey even dey do business, you know. My man has two jobs. Two. If Igbo bomb me and my webo, make any Benin woman come and say, "I don date Igbo man, I chop my money." Unless say that Igbo man. If you date any Igbo man, chop your money, you know say that Igbo man. He dey and he get all the people wey surround am na Benin boys for abroad. You know say na Benin society for abroad na e for grow. E no happen because they are not used to it. Na Igbo men. Na Igbo men we dey talk. Una remember that time for Nigeria now. We can't give them no na me how they can spend. That time for Nigeria, no babe wan friend Igbo men. For our time, or not be this time now wey they dey hustle. Who dey put red hair for here? Who gbe over gbon? EJ, no, no, no. They dey put red hair for me. There are some Benin men o. My husband is so nice. Chaka Zulu. Ime di gwenu ebota. Odo menuwa. Ya iwa pa gbogbo we lo bi enu. Oda for me. Ni o si ba. Any we do na ya you we bo. Before you follow Benin man, know am well say you dey educated. Like oda for me ni Chaka Zulu no ni gbe wa kun. Ma beg abe bo shona ni wa vu Italy ni ehu ana ni bu. Ya ba yes ku. Ya ba yes ku ya o wa. Nwo do me ni ya yo la iwo because una dey see oda for me, una dey see am for fake account. Una think say when Chaka Zulu wa yo bi egbe. Osaloba no fi agbo oda for me no wa. Lamogun, ere yi gbo e. But bi e do igba e so we we po. Iya o wa, e se tre ya gbe. E se tro, okwo, okwo. Uwe we ya ke. They go invest. Igbo man, Agbo man, Agbo men for abroad. Na ogu business they dey do. They dey go prison like 20 times. They no care. But they no dey chop woman money o. Na they dey feed women. Calabar man go suffer dey work. Igbo man, he go dey work. The ones wey wan dey do another thing, he go dey do another thing. Ogu, he go dey try. But our Benin men, they can never do it. Na so some Isha man still be o, me I touch o. I get tell matter. Some Isha men for this abroad. As our Benin, some of our Benin boys for abroad try to use and spoil the rich. Some of our Ishan boys, they will still hustle. Even though they no get paper, they no get document to work. They will throw ogu. Na they dey spend for woman. Ah, ah, we know now. We dey around when I beg, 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 we sound a rot here. Ikpe do ewe bo wa ma. Gbera ni yen egbe bo ni yes ko. When I go that for me, ya yo ge Chaka Zulu no ma wa gbon. Pretty Beyonce, okay, me I block am. Oh, wa block Pretty Beyonce. Say Edo men are fools and stupid. That's true. No be Edo men. No, why you say Edo men? Don't ever say Edo men. Pretty Beyonce, I will block you now. Don't say Edo men. You say Edo men in abroad. My love, wetin Chaka Zulu with Merida. Hey, my husband, my second husband, wetin Chaka Zulu do? I be no, Chaka Zulu marry me. Chaka Zulu ni me mwe ko gbotona. Chaka Zulu ni me ya yo. No nyame ya nya. I nya ukpe tokpa no mi mo. If you dey say Benin men for abroad, na only Chaka Zulu na be the best Benin man for abroad. Chaka Zulu, ere igbo. Chaka Zulu lamogu. Odo we nuwa. O de de we o, odo we nuwa o. Wa godo ni ya yo na. Chaka Zulu o. Igwe nu do mu we de. Na man wey dey try, na woman dey loyal for. Chaka Zulu no get swag. He. Baba na baba. Chaka Zulu. Organo. Na who no know Chaka Zulu dey talk? If you know Chaka Zulu, I dey even dey talk say, oh God, my oga Chaka Zulu. Those are the men wey represent, wey wear the Benin traditional cloth for abroad. They come abroad, come go school. They come abroad, they are not in Egbe. Now those ones, they represent our tradition for Europe. Any hohuani. Yeah, so. Baba na baba no be Benin o. Baba na baba na Urhobo man. He's different. Oh, different igbe. Oh, yeah, though. Igbe though, the re. If una want you no useless Benin men, go Italy, go Spain, go Belgium, go Germany, go where again? Which other country again? Holland. You see, for Europe, if you want see Benin men wey useless, na Europe they dey. If you want see Benin men wey responsible, wey go school, go to Ame, you go see them. They are responsible, they are educated, they are not animals like the ones. You see this one wey dey for Europe. Ezawa leyare, iya wa suhungu. All of them don die for river before they enter, before they float enter abroad, before they enter Europe. Or say iya owa. You go see Benin men, Benin man. As you just enter abroad, you no go even think of paper. Mona see your boss one. Na only Benin man wey dey for Italy, dey for Germany, dey for Spain, dey for Belgium, dey for Europe country. As you just enter abroad, as water your flow enter. You no go even think say make get paper. The next way go dey fine. Na to find to find cream. Find cream. Then they go open market, go dey buy all those singlets. They come fit open one Facebook, they sample itself. Before you know it, they look for woman wey want dey say, yeah, I love you, wey want dey play through. And when you see them, they no dey friend girl wey no dey hustle. Na girls wey dey do ashawo, and na they dey call the same girls ashawo. But na them for France, I say Benin boys for France, if they want ask you, you dey for club, maybe una just chat like, hello, hello. They say they fair ask you, you how far now? You dey hustle. If you no dey hustle for France, no Benin boy go toast you. And na same the Benin boys now go come dey call Benin girls ashawo for abroad. And na they dey lure them, make they go dey do ashawo for them. Na only Benin men na dey tell their girlfriend make go do ashawo. Na only Benin men, the girlfriend go go road work, he go come back. When the girlfriend go come back, he go tell the girlfriend say, "I'm moving like that, make I massage you. How work today now?" Wekwe, wekwe, muna sivena. Uefo baba, na dem still come up for live video, come dey talk say, "Ara shawo, ara shi wele wele." I love one day. How I move? They no dey call honey, they are too local. They don't call babe. They are too local. Na Amure they dey call. Amure. Sweetheart. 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 That they call them. Instead of sweetheart, they'll say sweetheart. Honey. The honey. If you hear am for yourself, it go be like say you want bust your brain. It go be like say you want get headache. People wey dey educated, when they call honey, e dey very sweet for ear, honey. Benin boys wey be settle for abroad, if they want call their ashawo girlfriend honey, you go say, "Honey, honey, honey." Honey, I work today, honey. You work today, honey. Your girlfriend go say, "I no too work. Na just two people I carry." Go say, "Ah, honey, now I go reach hotel eat, honey." Ibizugbe, na road work e for carry e useless wife. Road work for France. Honey, no problem, honey. Honey. Wey dem dey call honey, you no wan call honey again if you first dey call your guy honey. Because honey wey me know, wey educated people call you honey, e dey sweet. When Chaka Zulu call me honey, I say, wow. My brain go dey bend. When my man call me babe, I say, wow, Jesus, my man call me. When Benin boy wey be Shetro call you honey, who ya ti ebo yo no, okpia no we gbeti o honey, baby, no gwin gbe. Shetro Benin boy call you honey. Hey, hey, you are gone. He go say, honey, honey, wa ba gbe pure. Honey. Honey, unu e ya ti nene, honey. Oh, yeah, oh, yeah, oh, wa no, oh, la, wa, be. Na the same Benin boy so. Na dem go see Omozo dey live video. And they fair, you know who. They'll say, hello. All this our Benin women wey dey abroad, na ashawo dem dey do. And na dem dey friend the ashawo. Na dem dey take their girlfriend say go and do ashawo come. Na dem dey friend the ashawo, but dem come dey call them ashawo. No be juju be that. An Igbo man can never date you when you are a prostitute. Never. Chai. My man, nothing irritate am pass that thing for this world. He go say, babe, babe, my girlfriend go dey do ashawo. I reject it one day. I say, babe, all this while I dey go work every morning, na ashawo I go dey do. He go say, shut up. Are you mad? Say, God forbid. I say, babe, no be lie o. No be work I dey go. Na ashawo I dey go dey do. He go say, babe, say God forbid. This thing you are saying is very bad. Say God forbid. Say God forbid. It's forbidden. Say God. I say, babe, na try I dey tell you that. He go just drop phone. Babe, I call you later. I'm busy now. I no fit talk to you because your head don't correct this minute at all. I say, babe, no be lie. Let me just tell you the truth. Na ashawo I dey go dey do. Hepatitis, man, hepatitis. Don't go from Omozo, abia you wa yo, abia you wa so. Record the grave, abia you wa so. Abia you wa mo wa de Frank Omozo. $2,000, Frank Omozo ya mo tu rusi. Abia you wa ibizugbe kia, ibizugbe no mi sa. Obi ojo gede. Owe nege bwela tia oko me, wa doge na gije, hepatitis ugbe bia. Mama se ni ya ya go ayo na hepatitis. Iyo zalo balera me. Igbe do gbi wo yo fo ewe bo zalo bo. Iye, eni ka lo tele do wa re o. Okpie do la ku we bo ewe bo una ku eze bo ku do. Una ku ewo ye o, ga bi ewe go do do argue we o. Okpie do ba ho we argue we o. Okpie do ni we bo ye ba ho we ye do argue we. E o, eni ka o wa ga bi o. Wa do gbeli ya, wa do gbeli ya, wa do gbeli ya ye bi ya bi ya o. O wa so ho. Useless people. You go see Benin man. When they go say Christine, may go dey touch my husband, my man. My man, as he know, he called me. As he quick call me, I tell am say, okay, babe, no problem. No play along. If to say na Benin man, he no go tell me. They are so daft. He no go even know say this kind thing get as e be. He go here dey play along. Before you know it, he go go for car. Oh yeah, we single mother with four children. Single mother no don let's see I get Christine. Oh, wa. Go we picture get ye wala di wa bo fi e ko ya le le. No te do bi e odo. Christine, ba se no mi omo do utu we igbe last check up. If to say na Benin man, he go say, he go quick and go for Christy. After he don for Christy finish, he go come say, he no get mouth to talk. Or as Christy dey talk say, Christy was crying. Say, "Ah, I wan come for Easter." Christy wan come my man house. My man tell am say, "I'm in Nigeria right now. For Easter, Christy disturb my man. My man go say, "Baby, she wants to come. She said she's coming." Ah, Christy, my man come put me for line. Christy tell my man say he go carry his children go give nanny. I say, "What?" And now this one be single mother, so he come dey proud. Say, "I'm a single mother with pride. It's not easy to get your children. If you are not like me, when your children don't dey with her, when my children dey with their papa, I'm better off for me to throw away my children for no person. It's better my children dey with their papa." Christy, if to say na some Benin men, they will just come out, and they will just come out. Mona, listen o. As they will just come out, you go say, "That Ivie sef. I no even like Ivie. Ivie ni wazu ah." He go lie on top of you. I don't know what their problem is. Lack of education. They were all surprised. They were all shocked. Almost will come out. Ivie o, you and your boyfriend no dey again. That same night, I enter live video. I come, my man, I call am for live video. My man dey say, "Babe, how far?" Hey, he say I don go call am, send am 5,000 euro that night. Make come take talk for live video. A old man of 47 years, are you mad? 5,000 euro. Where I for get am? Every memo here. Money wey dem pay me for tax refund. Now I take dey equip my house instead dey buy things. Ofone. Give me ofone. Don finish. Na how much I take buy chair wey dey for my parlor. Chair wey dey for my parlor alone. Not to talk of my shelf. Una know how much. In a week or 2 weeks time, they'll fix everything finish now. Come see am. Na new. I no buy am say me I dey payable and winnable. Na cash. Na the same day. Now I buy my chair, my shelf, my table, everything, and my cupboard for my passage. My garderobe. The same day now I buy am. You know how much I pay? Come on, body. I want for see am. No, I want for see 5,000 euro. They say I go pay a 47 years old. Make come fool himself. Are you mad? Because they does not believe. They don't even believe that love exists without money. Benin boys for Europe no believe say love dey exist without woman no give you money. You cannot love a woman without she no give you money. That's their belief. That's their mentality. They are cursed. Benin boys in Europe are cursed. Not all. Not all. But 85%. I only be 99 years. 99. If you dey for the rest, carry yourself comot, no worry. But we are you wearing a swear. Now you those color wherever we go. They can lie for Africa. Benin man. Hey, oh, if you jump Benin man for Europe, oh, you don go. You don go, my sister. You don go. Benin man turn you to single mother, oh, you don go. He turn you to single mother finish, oh, he go go. He go go dey friend another woman, oh, my sister, oh. Before you know it, he go dey describe your kpekus for that woman. He go say, "You see my baby mama, e toto don sweet, oh. Na him make me leave her, leave the children and so." If you fall for Benin man, although you are gone, no. My sister, I say, you are gone, yo. Ọ̀kìn òwe, na kí á rí gbè nú ẹ, ọ̀kìn òwe o. Na only Benin man go give you belle, turn you to single mother. After two children, go run. You go go dey friend another girl. He go dey describe your toto. You wey born three children for am. He go dey describe your toto for the new girlfriend. He go say your toto don sweet, that make him run. Iyimi. Na only Benin man, he go run, leave you, leave your children. He go abandon those children. Christy ex-husband na Benin man. Unless a boy, as I speak with this Christy, wey e go dey use am take dey totori her clitoris for my man, for my Ijele one, Ebubedike. This Christy, her husband, after she don born four children, I be three children. The man run leave her. Una know wetin the man do? Benin man for the same Northern West Valley wey this Christy dey, wey she and her baby papa be dey. Dem no get paper, na Italy dem from come. From after Christy don do ashawo for India and do for Belgium. Una know wetin happen? The same place there, the Christy Benin baby papa, he run leave Christy, follow old woman because of money, go marry old woman, run leave Christy. He say Christy toto dey taste bitter, bitter. Usogbu, usogbu. Usogbu, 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 usogbu. He say Christy toto dey taste trouble, trouble, trouble. He say Christy toto dey taste bitter leaf, bitter leaf, bitter leaf. Onugbu, onugbu, onugbu. Na Benin man be that one for you. But we know say Christy na useless girl. Na so she dey use her toto to dey share dey go. Benin men. Hey. Listen, let me tell you. If you jam man, he go say, "My mama na Benin, my papa na Urhobo. My mama na Benin, my papa na Isoko. My mama na Benin, my papa na Igbo. My mama na Benin, my papa na Shekiri. My mama na Benin, my papa na Agbo." Follow am, no problem. He no get that Benin boy's character for abroad. Because na him papa blood, na him dey vein. But you follow Benin man wey say, "My papa na Benin, my mama na Isoko." Bro, my sister. Owe, owe fo. Woman na fia wune ya so obobekun. Ibabola wegbea. Lagata, uwa tewe nuwa we, abi, nuwa ya we TikTok, ya gbu, ya gbele moju, ya gbu, ya mu ogun gbo, ya mu gbogbo, ya mu gbo, ogun ogbo, ah. Ogun ogbo, ah. E platform me, we me, wo gi me. Uzuo, Ibabola wegbe. Odome, my husband Chaka Zulu, abeg, tell me, men wey dey do shentro for abroad, for Europe o. No forget all those America, Canada, UK. For Europe, tell me men wey dey do shentro, wey dey describe women toto for abroad. Woman wey dem don date. Which men, which tribe of men dey describe women toto? Na Benin boys na for abroad, for Europe. You don see Igbo man come out come dey describe toto wey him don date? E no possible. It's only Benin men that will come out to describe kpekus wey him don date. E go come use man kpekus wey him fight, wey him enjoy, wey dey talk say, "Babe, oh my God, babe, you are so sweet." E go come destroy am with man. E go say, "Na so the kpekus dey bring water. Na so the kpekus dey make poko, poko, poko." We no gba mame. Na only Benin man for Europe man. Na we for dey hear say toto dey gba me. Ah, ah, mo a te wa ta na. Because of the man la dia ni me wa ya me na gba mo. Ibi ka le kwa. Here is the thing, me na. Ime la dia ona. Ikpe do ni we we bo ni we Europe ni gbe shentro. U gba ba bo bo mi. U wa ya sun. Ikpe do ni gbe shentro. Aya go mo so. Ogba bi iwa shentro. E veva bi iwa isokia. Ojo ya gbe. E va bi iwa isokia bi iwa. Okokio ya la me veve wa. He don collect $2,000 from Abiewa. Of recent, no be the burial wey Abiewa do, no be the house wey Abiewa buy for am, no be the things wey Abiewa, no be the car wey Abiewa go give, buy give him brother, no be the house wey Abiewa renovate for him papa. Wetin dey happen? He come deny Abiewa. Abiewa be owa. Uda ije owa, ije sun, ije ma TV obi ye latia. Eh o. Ìyá bí ẹyù wá o, bí ó wọ ẹlẹ́ni ìkín o, àbí ẹyù wá o, torí àbí ẹyù wá lẹ̀ ní ìkín o. o, eh o. Ọmọ na bi ele ni ke oni ọmọ no fun ya wo. Wa bi abi yi wa le. Ira bi yi wa oge fo. Ve da wa ye gwa na. Abi yi wa ye lobby. Ọmọ no kian gbe ya yi mi omo zuo. Ọmọ egbe ya se ye ba, e o sa lo bo. Abi yi wa egbe, obo gwa ne ne ne. O ye furniture e de. E fa ki vi wo di, bi o vi wo la wa di. Abi yi wa, o be so wa so. And abi yi wa no, e ta lo la egbe. Una know say that woman wey dey French and trauma, wey be say dey give the man money and the man no send am. The man dey use am, dey do am anyhow. E dey friend other girls. Una know say that kind woman. They can talk for Africa. Yeah, Italo. I know I didn't hear Italo, but Italo wa le egbe. O egbe wa wo me. O we yi. Amo zuo. Egbe wa wo me. Ne di ade me mi wo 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 wa mi ye ne di ade egbe wa wo me, my sister ya to ba ego di eze de boy di e. Na only this kind women like Abiyewa when they dey knack Shentro, na dey hear all this kind thing for their mouth. Ego di eze de boy di book be izi go legbede. Izi go legbede. Egbe ya wo be di ya o. My sister, I was once there. Yeah, yeah, baby, yeah, throw there. I know wetin Shentro be of here. No, o fi gbo kobu. Ayapere gbe line. Experience is the best teacher. My dear, if you want date Benin man, you hear am say, my mama na Isoko, my papa na Benin. Wrong. Benin man, no be the one wey dey for Benin o. Benin men wey still dey for Benin, our great kingdom, they are responsible. Mabegi Benin men wey dey for Europe, they are useless. Europe now they talk o. The ones wey dey other place, they are very nice, they are educated. You see all those ones wey dey for here. Now the young come out, you go say, that girl sef. That girl when I hear the talk, so you just see am. Maybe one presenter will carry the girl come. Maybe he don date the girl like a year ago. The boy don date the girl like a year or maybe 6 months ago. They no dey again. Then one presenter will come put the girl picture now for a video, for a wall. You'll see the guy with your call. Hello. I said date the girl. This girl, he toto. Toto na so so water, water. Wetin small pikin no do. No be for Omozuo platform. One idiot for call. They talk say, "Ere no munya ye nora awala yo egbe robo kame." Say na so, ye ka friend be a canine. I was shocked and people were laughing. A woman you dated 4, 5 years ago, abi 6 years or 8 years ago. You know say you don marry, you dey with man for house, she don born. You just see her picture for another person, for one idiot presenter platform. You called him. What is the boy? Moka friend, wa get there, nonsense. An Igbo man can never do that. An Igbo man, a responsible Igbo man can never do that. Even Igbo man who they call Una Ame, Una Ame, that time for Nigeria, they cannot do it. The real Una Ame wey come from Abalekeleke, they don't do it. If I dey Nigeria, who they call? Now Igbo guys now. Now Igbo guy. He go just tell you hello like this. That time for Nigeria, he go tell you say hello. That hello wey he tell you, now just sit down. Now he go even beg you, make you sit down with am, una just dey, una just eat something. Una enjoy. Una just eat and drink. Now you go, now you go buy the drink, now you go pay put. Now you, just hello wey he talk. Una remember now that year for Nigeria now. That hello, you go carry 50,000 naira go work, go house. We can't give the name Una Ame, Una Ame. All the Una Ame when they talk now. Go and look at them. Una feel say na all Igbo men na no dey educated. Igbo men, even the one wey no dey educated, they are sensible people. If I dey call Igbo men, una remove your leg here, abriba comot for here, niba boy like bene so. Come we dey talk about Igbo men. Lolekia man, una wey no know. Una no dey fool una sef. Lolekia Alaribe is not an Igbo man. Lolekia Alaribe is Like all those Igbo wey close to Calabar. Igbo wey dey chop people. Na Lolekia Alaribe be. So when dem dey talk about Igbo men, no come dey talk say Lolekia Alaribe Igbo man. Never. Alaribe is not an Igbo man. It's not an Igbo man. Ah ah. Igbo men ye mazuonia. Igbo men no swag. Ya me swag Igbo. Osaloba yo Igbo ya were. Osaloba yo Igbo ya were. O Igbo no me swag. O Igbo no ga. Osaloba yo Igbo were. Iye mi, iye me o. Iwo gogo ni iye. Ikpe do me wepo, my brother, my sister. If you must date a Benin man in Europe, another thing I want to, if you must date a Benin man for this abroad, no date Benin man for Europe. If Benin man from America toast you, date am. If Benin man from UK toast you, because they know wetin be work, they work. Those are men that work, that do three jobs. You understand? If Benin man wey dey for America toast you, gree, ye gbe here. In fact, when you go see am, if you dey sleep, open your toto, nothing dey happen. Sleep as you like, open your leg for ground if you dey sleep. You go in house, no worry. They are too educated. Benin men wey dey for UK, date am. They are responsible. Benin man wey dey for Canada, date him. Is responsible. Anything wey make you go date Benin man wey dey for Spain, Italy, Belgium, Osaye, Osaye, oh, ọmọ sùn lápá, àwa sùn wẹ́lá lápá, ó fi hàn wó. Like the one I mean, like your papa, you tell her well. I know you ever see. Which year you take go Uchi? Okay, you say I see my face, but you add the face now. Wow, so where I go for Auchi? Where I stay for Auchi? You see all these small small boys wey show carry come. When you make my Auchi Polytechnic, e be extra. Ọsọ ọsọ enu na dem will do for you. Ọsọ ọsọ o, amasu amasu lapa. Adosu wella lapa as a Benin girl for abroad. Iye me iye. You say you want date Benin man for Germany. Ọsọ ọsọ o, ọsọ ọsọ o, ọsọ ọsọ o. Amasu amasu lapa. Ahia sonu. Shut up. Shut the fuck up. 2003 to 2004, I wasn't in Auchi anymore. I don't enter abroad for 2004. You see how you stupid? Mumu. Where I stay for Auchi? Wow. Come on, come on for here. I don't ever block you. You're the right. Me, I dey answer you small, small. Oh, sorry, oh, sorry, no, here, 2004. I don already spend 1 year for abroad. Those were. Come on, get out. My people. Asaye, asaye, oh. Ọmọ, ọmọ, sulapa. That they go do for you. You friend Benin man wey dey for Belgium. Osore, osore, ana agbemu. You friend Benin man for Holland. Osore, osore, no, ahi amu we lakpa, lakpa. My sister. You friend Benin man wey dey for Russia. Osore, osore, oh, God. Bo, we, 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 we. Te mo we, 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 we. Awo mo we nu fi an wo. Nu le mi wi wa. Ahi aso nu. Efo Sako, ogwon gagbo, ogwon gagbo omo, ogwon gagbo, useless. Ni we ndo gbe picture ge la di Efo Sako, ogwon. Egbo ala ibu la di, ani gbe picture ge ye wala no su hugu. Gbe gbe le picture ge be dia. Efo Sako, Benin boy she tro, ide dugba, imi amos to suwa hugu, ni me wa jena. Iyo, na mama, na my mama dey even dey beg me, say, "Babe, don't do this. Stop it. Stop it." We're gonna go as a bukakabo. Efosa. Me no ga. Efosa ko. Ibi ene, ibi ene. Ibi ene o. Ibi ene o. Picture ge boy. Wa do mo la dia. Wa ja mo picture ge la dia na do ya so ye je. Eshe tro waro na o, e o, yeve o, yeve o, yeve. Eshe tro waro na o, e o Osanobua ni ra me. Eshe tro waro na o, eshe tro waro o. Yemi aje, eshe tro ikpe edo me webu, eshe tro mi a ogbe a. Send the messenger. We send everything. Me, if you amu well, then I go. So Efosa ko, uma fosa. We ma gi fosa, Efosa ma fe we, efu e fe she trona do fe we, we bo nu su hu wu. Nu fi a wu. Nu fi a wu ye ba bi ju a Efosa. Efosa. Uwe do sun wu bo ya de. Wa gbe o. Na only Benin man go marry. He go marry for, he go get one girlfriend. He go marry for, he and the girlfriend go there, so he go marry for Nigeria. He go go Facebook, you go see am for there, he go say single. When I see Efosa ko, na single, na he write. He give me a picture again. When la dia say, yeah. Wait, me I comot all this picture. Ivie ugbelia. Ivie ugbelia. Uba, ivie, uba, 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 ivie, uba, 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 uba. Me don ga. Unless me tap me, I tap in of here one day, yeah. Mona see Efosa ko. Wa go ego sugwo, Efosa sugwo, gega sugwo ne, okun gbe lomo jwa o, Efosa sugwo, Efosa sugwo, tuga sugwo sugwo, Efosa, o. Umi ọmọ náà kí á sùn wẹ̀sùn lápá o. Ọmọ yìí sùn wẹ̀sùn lápá o. Ọmọ kí wọ́n kí á mú eke gbìwọ̀ ẹ̀wẹ́. Ẹ̀fọ́sà nù dán o. Ìwà bọ́ọ̀gà láwẹ̀ gbé. Ó lè ṣètò wá sùn gùn bá gbọ́n wá gbẹ́ wá gé Facebook ọ̀gẹ́. Wàyàwẹ́, if this boy toast you, I say, see, and I single right for there. He get wife o. See am. Efosa ko na see am. Wa lele, she throw down. Na Benin boys, na only Benin boys, Benin boy for Europe go toast you. Na no I take toast. You go say, all those central Benin boys, you go say, "Hello, baby." He never see you, he no even know. You go say, "I love you, baby." Na only Benin boy go toast you for the first day. He go dey tell you say, "I love you." Then the next one you want to, you go say, "Babe, if I suck you, if I suck you." And the go back, I never suck your kpekus. He go say, even though na only Benin man, na dey use that one take dey toast girl. Na that one be their pride. Benin boys wey dey for Europe. He go say, "Babe, I really like you. I don't know, you just dey do anyhow. Babe, as I just dey so, I wan marry you. I really love you. Babe, if I suck you, you go, hey. Babe, if I put tongue for your kpekus, for your toto, babe, you go, hey." They are very ugly. But when they don bleach, here they beat you, ni, ihe avio gbe, ihe na ofi awu, ihe na omu eke gbe egbe. Here they beat you, ni, here they awa owe dana. Baby. Benin men for Europe, don't be for other, not be for America, for UK. For Europe, Italy, all this yeye country where I mention so. Germany, forget. Spain, egbe. Na only Benin man. He don't know you before. The day when you start, the day when you write you hi, "Hello, baby." Now you go take start. The next you go say, "I love you, baby. Please reply me, baby. Reply my message, baby. I really love you." Well, no, no, well, give me a day agbe. I say, Benin boys messages wey dey register, I'll still say some go give me my mama. I go say, "Now how?" Babe, we dey for know you when they love you. I say, "Babe, I don't know." He go say, "Babe, please reply me. Baby, I love you." Some will say, "Sweet, sweet, I really love you. One say, "I can die for you." One buy land, he send me paper, he say, "My brother, go collect." Sweet, I love you. Hey, Jimmy. Woman you never see before you dey love. How come? Na Benin men, na im dey marry ashawo. Na Benin men dey come out for live video, come dey call Benin women ashawo. When you no be ashawo for France, a Benin man cannot date you. You have to be a prostitute. That is why you see them. When they see you working, and me as a working class babe, since how many years for Austria, they despise me so much. They will say, "If you wey dey work, they dey pay children money." That's their life. Oh. If you wey dey work, anybody don go work. To them, say you dey, I dey wake up, dey go work early morning. Na very bad thing, oh. But if to say every night I dey wake up, dey go road work, they go hate me. Una don see Naomi. Rosie road work, don go video Naomi for road work. Those are the Benin's Okpo Miliki. Wait, make I show now. Naomi don spend 45 years for abroad. He still dey do ashawo. They go video them for road work, laugh wan kill me. But they no know say they disgrace themselves. Imagine after 40 something years for abroad, you are still doing ashawo, ashi wele wele, poto poto, poto poto. Almost wey they call na ashi wele wele. Na him they put right for inside ashi wele wele. Now the ashi wele wele, na him be boyfriend and girlfriend. All the ashi wele wele na him be girlfriend. All the ashi wele wele na him dey chop their money. All the ashi wele wele na him dey fuck. Imagine, you come tell me say Benin boys for Europe, they are worth to date? Never. They are not worth it. They are useless. Don't date a Benin man, oh, in Europe. Date for America. Date for UK. Date for Canada. A boy, he don't even a Europe. Who have you ever tata? Here I be go near to disgrace you, here to describe who we. Now you sabi o. All the women wey don carry women, all the boys, all the men, boys wey don carry women come disgrace for social media, come dey talk. And the time they afraid am, so who they be? Benin men in Europe. Na only them. Now you don see Igbo man go carry his ex-girlfriend come and say, "The girl na so so kpekus, kpekus, water, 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 pour, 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 pour." E no happen, man. Time wey Igbo man no still take go work, take go hustle, go work, go find money. Now he wan come dey call for live video, dey describe woman wey he don date before toto. Are you mad? Level dey pass level now. How Akpolok don't be stupid. They are not like that. When they see my man, they shook, he shook, he shook, he shook. Go be now, he shook, he shook, he shook. My people, I'll go play, I'll go come out for una tomorrow. I dey come tomorrow. Make I come and analyze am for una. Maybe I fit play audio. Maybe I fit play one voice of Abi you wan gbonga mo iye come abadi. Ah, soon one month. Well, you think say you fit come out, come dey talk nonsense, come dey do like say you too know. Say na you be better person and na you dey do person control. You think say you fit all do and go scot free. You even though Abi you are ho you get all ho But Abi you is a woman. Who take it by control, no go scot free. Never he You know why? Abi you are so like Sometimes na another person go come volok the audio come out. Una dey hear Abi you dey cry. Izigo negbe. Izigo negbe. Oh, wa no muna $2,000 every year. Momo one here mo huore sho. E Frank we be get friend here. We follow us in Berry. Ah, we no worry eh. We no worry. E block enemy ya wa su wa wa. Mo do kale yakwa. Ide. Agbo.